bye-bye. Bye-bye, mami. Kasama kami ni daddy sa barko. Kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy. Brother, Bibin and kiss Lilix. Hug brother. Hug brother. Hug. Hug po daddy, hug daddy. Hug daddy. Bibin, hug daddy, Bibin. No, don't worry. Bye-bye na, daddy. Daddy, back to work na si daddy. Pambili gatas ni Bibin. Huwag ni Lilix. Kawawa naman mga anak. Saglit lang yung bakasyon ni daddy. Tinan mo na ako ni Bibin mamiyo. Nakakalungkot. Kiss na lang, daddy, Bibin. Kiss daddy. Kiss daddy, Bibin. Si Lilix po. Kiss po, daddy, Bibin. Kiss. No. Hindi ka daw pwede umalis. Kiss po, Bibin, Bibin. Mami! Sinira na yung mukha ni daddy. Hindi ka daw kasi nila paalisin. No. Kailangan natin umalis si daddy. Pabili ng milk. Pabili ng milk. Pambili ng milk. Kailangan umalis si daddy. Kailangan umalis. Oh no. Hug brother, hug brother. Hug brother. Oh no. Oh, hug na. Bye-bye na. Away pa talaga. Nag-away. Nag-away. Sabi na lang ilab-labra. Kinikilig din. No, Bibin. No, Bibin. Ano, no, Bibin? Shh. No, Bibin, masira. Shh. No, Bibin. Enough na. Kiss na daddy, kiss daddy. Kiss daddy. Babay na daddy, babay daddy. Hindi ka sa akin magbababay kay daddy. Kay daddy kayo magbabay daddy. Kay daddy. Babay ka daddy, babay daddy. Babay daddy. Babay na daddy. Sasama daw siya sa labas. Mawala natin yung building. Malaki utang si daddy. Ang daming utang ni daddy. Mami ako. Mami ako, mami. Gusto niya siya lang. No. Tawag ganin ka ni Bibin. Itawag ganin ka ni Bibin. Hug daddy. Itawag siya ni Bibin. Kaya na tawag ka ni Bibin. Dali na, dali. Huwag ka daw umalis. Dali na, dali. Lupot niya. Hug ni daddy. See you next year po, Hon. See you daddy next year. Ipambili ng gatas si daddy. Ayaw ka niya umalis. Paano yung gatas ni Lilix? Paano yung gatas ni Bibin? Unyo daw, unyo. Paano yung gatas ni Bibin? Oh, umiupo. Katugod pala. Paano yung gatas ni Bibin? Paano yung gatas ni Lilix? Kiss na daddy, kiss na daddy. Kiss na daddy. Kiss na daddy. Babay na daddy. See you next year po, Hon. Yay! Hug daddy, Lilix. Hug daddy. Yay!